Santo. Amen. Sasalpantaya ko king Diyos, igpang mayipayang tuto. Linalang king banwatiato, at kang Yesu Kristong anak na bugtong aginutam. Pengagliking upaya ni Banal Espiritu, mi bait ka Santa Mariang Birhen. Linasalalam ng upayang Ponsyo Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete, king katlungaldos sinobliang mebie. Pepayta siya banwa, makaluklok wananin Diyos, igpang mayipayang tuto. Ibat ka rin magbalik ka naman kete, bahan mo kong ka rin mabie, ampon me nga mate. Sasalpantaya ko, king Banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king papatawa da rin kasalanan, king pasublirang merit mete, at king be alananga. Amen. Igpamit yung kabanwa, misamban niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi paminto anin loob mo, kete sulip ante banwa. Inka kanan mi kingaldoldo, ibe mo kingaldo ngeni. Ampong ipatawad mo kaya kami ring sala mi keka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga emo kaya paisaul kintukso. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukeka, nuan kakaring sablang babay, at nuan niya pa naman ang bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukeka, nuan kakaring sablang babay, at nuan niya pa naman ang bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukeka, nuan kakaring sablang babay, at nuan niya pa naman ang bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sabiaran ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alanganga. Amen. Ing pigunaman tamang misteryo, ilading misteryos ning ligaya. Ing mumunang misteryo, ing pangasubli ng mebe ning Ginoo. Igpamityo kabanwa, misamban niya ing lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintonin lub mo, kaya sulip ante banwa. Inka kanan mi kingaldoldo, ibe mo kingaldo ngeni. Ampong ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pahamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga emo kaya paisaul kintukso. Nunay kabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukeka, nuan kakaring sablang babay, at nuan niya pa naman ang bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni, ang oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukeka, nuan kakaring sablang babay, at nuan niya pa naman ang bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni, ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukeka, nuan kakaring sablang babay, at nuan niya pa naman ang bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni, ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukeka, nuan kakaring sablang babay, at nuan niya pa naman ang bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni, ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukeka, nuan kakaring sablang babay, at nuan niya pa naman ang bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni, ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukeka, nuan kakaring sablang babay, at nuan niya pa naman ang bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni, ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukeka, nuan kakaring sablang babay, at nuan niya pa naman ang bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan.
ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginon Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa namaning bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginon Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa namaning bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginon Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa namaning bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay kingig pa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Ate mo'y sadyaran ligaya, manibat king kamumulan, ngeni manggaking alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king api ni impyerno, iuli mo ligay banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na retang mga ilangan, king kaya kang pakalulu. Reyna ning Santissimo Rosario, Ipanalangin mo kami. maligayang San Jose, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus, sing mayap apastol. Pakaluluan mo kami. Ing kadwang misteris ning ligayo, ing pamaitas na banwa ning Ginoo. Igpami at ikabanwa, misamba niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan inlog mo, kaya tisulip, antibanwa. Ing kakanan mi, King Aldoldo, ibiyem kaya kami King Aldo ngini, ang poni patawad mo, kaya kami ding sala mi kaya ka, ang tinging pamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya paisaul king tukso, nunay kabos mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, met mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka ka rin sablang babay, nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo yes. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka ka rin sablang babay, nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo yes. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka ka rin sablang babay, nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo yes. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka ka rin sablang babay, nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo yes. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka ka rin sablang babay, nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo yes. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka ka rin sablang babay, nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo yes. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka ka rin sablang babay, nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo yes. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka ka rin sablang babay, nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo yes. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka ka rin sablang babay, nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo yes. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka ka rin sablang babay, nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo yes. Ligaya, Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya kinig pa, ang poking anak, ang poking Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligay, bat king kamumulan, ngaynit kapilan man, manggaman king alananga. Amen.
O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kami kingapi ni impyerno. Iuli mo, ligay banwa ring sablang kaladwa. Lalong-lalo na retang mga ilangan, kingkaya kang pakalulu. Reyna ning Santissimo Rosario. Ipanalangin mo kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mo Aligan kami. ming Jesus, sing mayap apastol. Pakaluluan mo kami. Ing katlong misteryos ning ligaya, ing pamanipa ning Espiritu Santo, igpami at yu kabanwa, misamban niya ing lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi paminto ning lub mo, kaya tisulip ante banwa. Ingka kanan mi kingaldo, ibe mo kingaldongen. Ampong ipatawad mo kaya kami rin sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga emo kaya paisawul kintukso. Nunay kabus mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa namaning bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon po, king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa namaning bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon po, king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa namaning bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon po, king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa namaning bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon po, king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa namaning bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon po, king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa namaning bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon po, king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa namaning bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon po, king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa namaning bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon po, king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa namaning bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon po, king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa namaning bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon po, king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kami king api ni impyerno. Iuli mo, ligay banwa ring sablang kaladwa, lalong-lalo na retang mga ilangan, king kaya kang pakalulu. Reyna ning Santissimo Rosario. Ipanalangin mo kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, sing mayap apastol. Pakaluluan mo kami. Ing kapata misteris ning ligayo, ing pangadala na banwa ning Birhen Maria. Igpami at ikabanwa, misamban niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan inlub mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiyem kaya kami king aldongini, ang poni patawad mo kaya kami ding salami kaya ka, anting pamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya paisaul king tukso, nunay kabos mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kating grasya, ang ganong Diyos at tsukeka,
Nuwan ka ring sablang babay, nuwan niya pa naman imbungan ning atyan mo, yes. Santa Maria, Indo ni Dios, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, yung ginong Diyos at yuke ka. Nuwan ka ring sablang babay, nuwan niya pa naman imbungan ning atyan mo, yes. Santa Maria, Indo ni Dios, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, yung ginong Diyos at yuke ka. Nuwan ka ring sablang babay, nuwan niya pa naman imbungan ning atyan mo, yes. Santa Maria, Indo ni Dios, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, yung ginong Diyos at yuke ka. Nuwan ka ring sablang babay, nuwan niya pa naman imbungan ning atyan mo, yes. Santa Maria, Indo ni Dios, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, yung ginong Diyos at yuke ka. Nuwan ka ring sablang babay, nuwan niya pa naman imbungan ning atyan mo, yes. Santa Maria, Indo ni Dios, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, yung ginong Diyos at yuke ka. Nuwan ka ring sablang babay, nuwan niya pa naman imbungan ning atyan mo, yes. Santa Maria, Indo ni Dios, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, yung ginong Diyos at yuke ka. Nuwan ka ring sablang babay, nuwan niya pa naman imbungan ning atyan mo, yes. Santa Maria, Indo ni Dios, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, yung ginong Diyos at yuke ka. Nuwan ka ring sablang babay, nuwan niya pa naman imbungan ning atyan mo, yes. Santa Maria, Indo ni Dios, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, yung ginong Diyos at yuke ka. Nuwan ka ring sablang babay, nuwan niya pa naman imbungan ning atyan mo, yes. Santa Maria, Indo ni Dios, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, yung ginong Diyos at yuke ka. Nuwan ka ring sablang babay, nuwan niya pa naman imbungan ning atyan mo, yes. Ligaya, Santa Maria, Indo ni Dios, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya kingit pa ang poking anak, ang poking Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligay, bat king kamumulan, nginit kapilan man, manggaman king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king apini impyerno, iuli mo ligay banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na retang mga ilangan, king kekang pakalulo, Reyna ning Santissimo Rosario, Ipanalangin mo kami. maligayang San Jose, Ipanalangin mo aligan ming Jesusing mayap apastol, Pakaluluan mo ing kami. kalimang misteryos ning ligaya, ing pangakorona na banwa ning Birhen Maria, igpami at yung kabanwa, misamban niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan ning lub mo, kaya tisulip ante banwa. Yung kakanan mo kinaldoldo, ibe mo kinaldo ngeni. Ang pong ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi ka ring mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisawul kintukso. Nunay kabus mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa namaning bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa namaning bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa namaning bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa namaning bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan.
ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingin ng Diyos sa ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa namaning bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingin ng Diyos sa ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa namaning bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingin ng Diyos sa ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa namaning bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingin ng Diyos sa ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa namaning bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingin ng Diyos sa ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa namaning bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingin ng Diyos sa ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa namaning bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay kingig pa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, manibat king kamumulan. Ngeni mangga king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kami king api ni impyerno, iuli mo ligay banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na retang mga ilangan king kekang pakalolo. Reyna ning Santissimo Rosario, Ipanalangin mo maligayang San Jose, kami. Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus, sing mayap apastol. Pakaluluwan mo kami. Bapo Reyna, indong mapamakalulo, biyay ampong yumo, mga panaligan mi. Bapo Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan ng anak ng Eva, ikang pais nawan ming malalam, daralom keng mga tatangis, keniking karinaning luwa. Nga mo nawari, patulunan mi, balikdan mo kami karing mata mo mapamakalulo. Ang punong mapupos na ing pala ko, miketes sulip, ipakit may kaya kami, Jesus, ing bunga ning masampat ning atyan mo, o malugod, o mapamakalulo, Santa Mariang Birhen na mayumo, ipanalangin mo kami, o Santang Indo ng Diyos. Baming apangin tuliran at nabangnan, impengako ng Yesukristong ginumi. Manalangin tamo, Diyos ming malugod, ang patimbugtong mong anak, king bien at kamatayan at pangasubli ng mebye, pepakit na kay kami, ing ablas nimbe alananga, daptan mo sa puking pauli ning kasantu-santusan ng rosaryo ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnanda, at lahi ming akamtan ing pangakura, king uli namo ring Jesukristong ginumi. Amen. King lagi ning igpa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. May payabak po karing sabla. King banalamisang ini, yabe tala po ing kapasalamatan dari. Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Munoz, Garcia Family, Ocampo Family, Romeo Galura, Miss Corazon Nicdao, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Gloria Matic, Estrelita Di Macali, Annalisa and Edsel Piliapando, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Cinia Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Jen's Chocolate Store, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Mr. and Mrs. Enrico Morales, Mr. and Mrs. Estela Dungka, Rolando and Emily Narne,
Arnold and Dioscoro Luge, Alfie and Antoinette Dungka, Nicomedes and Jocelyn Dungka, Herbert and Arcel Dungka, Elizer and Jocelyn Dungka, Miss Virginia Luge, PJ and Fatima Gomez, Eduardo and Regina Gomez, Sweet Avenue Food Services, Eduardo and Frida Gomez, Luz Angeles, Homer and Vilma Valencia, Helene Hilario, Brian Construction Services, Williardo David, Mr. and Mrs. Aster and Remy Dison. Para king special intention dari, Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Alicia Samia, Honorable Danilo Bailon, Among Ed Panlilio, and Doktora Hazel Tumang. Para king safe travel ng Almario Gopez. Para king complete healing ng Mark Christian Di Mabuyo and Rose Ann Santos. Para king death anniversary ning Karina Mercado. Para king Kadwadari, Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Segundo, Isabel, Manuel Sr., Milagros, Ruben Arturo Sr., Marisa, Asuncion Dionisia, Isabela, Gregorio Jr., Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Leonor, Nolis Sr., Edwin, Nicolasa, Teresita, Francisco, Dalisay, Tatang Mau, Alan Aguinaldo, Jose, Armando David, Julia Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Fatima, Delfina, Hilarion, Alejandro Jr., Eduardo, Emilia, Antonio, Gregorio, Ursula, Prudencia, Francisca, Virginia, Juan, Diosdado, Monica, Corazon, Monico, Pablo, Emelia, Pilimon, Maricris, Mary Ann, Bergonia, Marciano, Danding, Serbi, Vicente, Domingo, Francisca, Juanita, Segondina, at Javier. Makiyabe tapu king dalit apamuklat. Alleluia, alleluia, alleluia.
king lagyo ning ipampo ning anak, kampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning ginutang Jesucristo, ing lugod ning Dios, sa ting sala ning banal na Espiritu, manatili kay kayungan. At kaya ka antimo rin. Pakamalan kong kapatad, abiyabe tayo pong pagmasusyan iting banal na Eukaristiya, king katlunang Domingo ning pamanyubling Mebye, at kaniting misa kilalanan tamo, king bien ning kay balatamo alana, mebasyu tamo, pero king saup ning Ginu, makarakal tapala. Batangan pong maging karapat dapat si siyang talapa at panyawad kapatawaran ding sablatang kasalanan. Aminan ko, king Diyos, ang mapamakalulu, at kaya kayo kapatad, ing mikasala kong bina, king pamisi, pamangamano, ang pong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king mayap asukat ko sanang depat, kasalanan kong mabayat, ulinita ipanigapuko kang nuwa na Mariang Kapilnaman Birhen, karing sablang anghel ang pombanal, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo kuking Diyos, aginuta mo. Ing Diyos sa lubos mayupaya, pakalulwa na katamo, at kinpangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katamongan sana, king Biela Nanga. Amen.
O mapakalulugib pami, tumulaya sanang emunano ing balayan mo, busal ning mi bayo ng pamibyebye, banring sablang mi pamatulan king pangasublina, manaya lang mitnong kapanaligan ampon kapasalamatan, king aldo ning pangasubling niye, king kapupusan ning panahon. Itingan po aduan mi king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyang pon magari kambe mo king kametong aning banalay Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Pamasang iba't dapat daring apostol. Pengot na lang ning matas saserdote ring apostol. Maigpit da kayong tintuan king ena ko tuturo tungkol king lagyuning taong iti nga na karela. Dapot lawan yun nung nano ingke kayong depatan. Kinalat yun na king mabilog a Jerusalem ingke kayong tuturo at buriyo pang iparsala ke kami ingkeyang pangamate. Mekibat lari Pedro ang ponding aliwang apostol ngara. Kailangan ing pamintuan miya ing Diyos at aliwaring tao. Ing Diyos daring ke katamong pipumpunan, pepasubyaning miya Jesus, kay batyang pete king krus, tinasnening Diyos king dane ng wanan, ban maging pamuntok at talapagligtas ding tao, ban kanita, may kapami katagon lang makasisi ring Israelita at tanggap kapatawaran karing karelang kasalanan. Testigo kami tungkol kareting bage at antimurin ing banalay Espiritu ing kalam apig kalub na ning Diyos karing mapaminto kaya. Kaibat, tintuan dalang na magsalitang pasibayo king lagyo ng Jesus at layon dalang binulos. May kolang kipmon tula ring apostol king arapana ning konseho. Uling ila, may yakit lang karapat dapat dumalan kaligaligan alang-alang king lagyo ng Jesus. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit na pakibat, pupurianda ka Ginoo, uling linigtas mo ko. Pupurienda ka, Ginoo, uling linigtas mo ko. Pupurianda ka o Ginoo, uling linigtas mo ko. E mo pepaintulot ing tumulala king kakong kabiguan, ding kakong kasalang. O Ginoo, linigtas ming biyeko king kamatayan. E mo ko inabe karing padalong na king kamatayan. Pupurienda ka, O Ginoo, uling linigtas mo ko. Dalitanan niyang kapurian ing Ginoo, ikong sablang malugod keya. Eyo kakalingawan pasalamat king banal alagiyuna. Sagli mo ing keyang mua, kabang-kaba ing keyang ganaka. Karas ning bengi mapaliyari ating luwa, dapot ing tula. Pupurienda ka, Ginoo, uling linigtas mo ko. Pakiramdaman mo ko sa o Ginoo, at malunos ka kanako. Ginoo, saupan mo ko. Inalilan mong pamanerak ing kanakong pamagsalbat o Ginoo, kakong Diyos, parati kong pasalamat keka. Pupurienda ka, Ginoo, uling linigtas mo ko. Pamamasang iba't kendebruning kapahayagan. Hako, hiwan, mi kametong kumpami patilip, at dimdam ko insiwarada dinda kalalaksa-laksang anghel. Makapadurot laking trono, karing apat amabyelelangan at karing makatwa, ngarang kakantang masikan. Ing korderong petera karapat dapat siyang tanggap upaya, bibandyan, kabyesnan at sikanan, dangal, ligaya at kapurian.
At dimdam ko lang kakanta rin lelangan at yuking banwa. King yato, king lalam ning yato, at dingatyu king dayat madat. Din sablang lelangan, king mabilog asikluban. King makaluklok, king trono at king kordero, miyabye indangal, ligaya, kapurian at upaya, ang gaking kapilampaman. Ngarang may kibat ding apat mabielelangan. Amen. At migsakablaring makatwa at simbande. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Parangalan tayo po ing maya pabalita. Ginong Jesus, gawan mong malino ring amano kaya kami. Palablaban mo kinlugod din puso mi, potang pagsabyan mo kami. Ing ginumantabe yake kayo. At kaya ka antemuri. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Juan. Ligay kaya ka o Ginoo. Pasibayang pepakit ti Jesus karingke yang alagad king pampang na ning dagat ning Tiberias, pepakit ya king antikaniting paralan, miyabe-yabe la, ri Simon Pedro, i Tomas, ing mayayaos kambal, i Nathaniel at tao ka na Galilea, ding anak ng Zebedeo at ding adwapa karing alagad ng Jesus. Lumigo ko, nga nang sinabing Simon Pedro karela, tuki kabikeka, ngara naman kaya. Mekolat sinakela king bangka, dapo talala nga rakap na no mga san king kabukas ay ta. Inyang saslag ni Aldo at siya Jesus king pampang, dapot ere akilala ring alagad king ya i Jesus. Nga nakarela, anak, atin kong ikwa, ala, ngarang may kibat. Sinabi na karela, ibaldog niya yung lambat king dane ng wanan ning bangka at manikwa kayo. Bildog de yung lambat at irag yung isaka uli na ning keraklanda ringasan. Hingalagad na pakamala ng Jesus, sinabi na kang Pedro, yaing Ginoo. Panamdam ng Simon Pedro king yapalaying Ginoo, sinulod na yung imala na uling lubasya at linuksuya king danum. Dapot sinadsad lang makabangka king pampang dingaliwang alagad at guguyod ding lambat abip nungasan. Ela masyadong malaot king pampang, mga dinala na yarda mo ing dayura karela. King pampang may nakit lang uling amibabaya ampon asan amakaderang at tinape nga ng Jesus karela, magdala kayong mapilan ke ni karingasan ayara kapyo.
Inyasina kaya king bangkay Simon Pedro at ginuyod ne papunta king pampanging lambat amip nung mga ragulayasan. Dinalan la at 50 at ega na gana. Bistat man antila kanita karakal, mesira ing lambat. Nga ng Jesus karela, may kayo keni at magalmusal kayo. Dapot, metong man karela, alang may ngangas kinutang keya nung ninuya. Uling balura king ya ing ginu. Linapit kay Jesus at kinwaning tinapi at binyene karela at antimurin ding asan. Itiya ing katlong pamipakit ng Jesus karing alagad kay bat ng sinubling mebye. Pakamalan kong kapatid, ding mayap ng balita ng kakatamong kaligtasan. Kapurian ka, O Kristo. Mayapayabak po, kekongan. Maya payabak po naman among. At suta napin po king katlunang Domingo ning kakatamong pamanyubling mebye at katlunan niya naman kanong pamipakit nga na ning kakatang ebanghelyo ing ginutang Hesukristo. At kenipin, ikit tayo po no makanano yung pepalto karela. Alaya pong pamyaliwa at intamo pong metong expression ngeni, ibat tayo nung yak magkamali ka ring dabarkads ne po. Nanita, potang ala, potang may sambut ka, potang may basyo ka, narisabyan da rin dabarkads, nga ra ne po. Sabihan da keka nga. Limbawa niyang misan, magmisa ko po kening metong tangsakop, pot karas ko makapadlak, karas ko walang tao ne po, karas ko walang makagayak para keng misa. Haro medyo may kakapali ni arong baring mataba ne po, bubusok ne. Nya minaos ko kening kekatamong coordinator ka rin. Nang milyari nga ako, nanding ko pa kenyo at makasarayo talayatang datang simba nga ako. Haya mo nga na, tinext na kanapon, sinabi mi keko, cancel dia. Laweng king cellphone ko, message, yesterday nga na, cancel niya po yung misa kin chapel. Nang milyari kayong paring mataba, nga po. Alaya naman pamiyaliwa, kaya kayo yan po, tang halimbawa, ning magtinda ka, kalampatugot, sadya ka kentinda mo, labas-labasan da ka mo, alang customer, kasi minuran masikan, nang malyari kay ngabli mo. Nga tamo. Nung halimbawa, magrakal ka, Diyos ko, ala na kang patugot, dinurot ken may katapulo mo na dirutan, ning mabilog a bulaon, ala kang akwang pasahero, uling at naking kapali, labisang lumwal ding tao, nang malyari ken driver, nga tamo. O nung manasan ka, eksperto ka keng pamanasan, kay ba't minta ka king dagat, kabukas kang manasan, ala kang ikwang yang metong mo, nanu ka, nga ne po, nyari nga lagad kening ebanghelyo, may ngari mong ngala, kaya bukas la po ka nung manasan, eksperto langan din, biyasa langan manasan, badan tauli, alala po gikwa. Ang yang metong mo, nga tamo pen, nga. Pero, mas malalam pa ka dita, talagang ngala rin ibang katamong apostol. Bakit? Kasi po, mo'y tangila may karakapasan, nung pakalawin may ning ebanghelyo, may sambutla. Ingasahan dang Mesiyas, meteya. Ing leader da, binakure, King Cruz. Ing misyon da ngeni, nga. Ing pamiyabiyabera, nga. Ing pamanokira kang Jesus, nga. Nepo, anya nang giwara rin alagad, pilit lang magbalik sana, ketang sadyarang gagawan, nani sadyarang gagawan, manasan. Nya nga na Simon Pedro, manasan ko nga na, magligo ko. Nani sinabi na rin ng aliwang alagad, tuki kami keka. Kasi, ala na, nga na, ingbiye. Pero tutong nga, ali,
Kasi, ingkarelang maestro at ingkakatamong Mesiyas, sinublineng mebye, nepo. Kapilan ka po nga. Puputangan niya nga na, puputan dala na ken doktor kuling makalbag ko tonsil, nga na nin doktor nga na lawende. Putang at suka ken dentista, kanita ka mo nga, uling lingunan dala, dengipan mo. Pero aldoldo, nga ka. At yan yung paborito na nimparing mataba. Nam. At pota pong inangakat, mengan ka, numano ka. Kumabsi ka. O yan nga pong Ginoo, kamo kabud nga kaya, uling subwana na ka, ni nga pong Ginoo. At yung isubo na kay katune, makakabsi. Yapin niyang dasabya na karela, o nga na, ating ko nga rakap, ala nga ra, nang pekibat na, o'y baldog yung lambat, king dane ng wanan, ning bangka, ng milyari. Karakalayasan. May bugla ka nung mga pirat, deng karelang lambat, pero ela may pirat, tuling nga pong ginuyay, may karakap, kareti para karela. Nangakupin kaya kayo, nga, pero subwana na kaninga pong ginut pakabsya na ka, kareng asan, adakal areni. Kaluguran kong kapatad, neng kay, itamo man keng biye, araranasan tamo, nga, nepo. Peka panigaral mong leksyon. Kay bata niyang mag-test ka, aliwayang miyabiye. Nano ka, nga tamo. Menintunan na kang menintunan, may nga biyayan ka, at bala mo yak mamasenso. Bala mo yang yaing biye, nepo. Ala na yata, nga na ako. Pero, ali pala. O kaya ning kay keng meto nga tao. O ba't pilit keng babayuan, pilit keng anak may halimbawa, sa sermonan, didisiplinan, o talagang masya sa buntok. Nga ko yata. Well, let us learn from the disciples. Naning gewara, munang dili, may mintula, kay nga pong Ginoo. Itang parala ning karelang pamanasan, likwanda. Ating tikyanda, ing paralan, ning nga pong Ginoo. Mekad, oy ting hamon kay katamo, ing parala na ning nga pong Ginoo, yang gamitan, tamo. Hanapin kay Ebanghelyo, baldugyo king dane wanan. Cast it on the right side nga na. Wari po, banggit ko na misan kaya kayo ini, that you have to stay on what is right. Kita ka mong gusto, kita ka mong dapat, nga pinatsuka keng right nga na sinabi, kanyang kendalan akit mini, keep right nga na. May nakit na ko po kendalan, keep left nga na. Ala, po. Uling matsura yapin ng malamo left, kaya katamo. Neta pa mong manong left, he left us. Likwa na katamo. Pero atin niya pa ken Tagalog, mga liwa. O so sinabi na kaya ka, Brads, may nga liwa ka no? Tayo may tampalingan ng sinabi. Namburi na sa January nito. Pinta ka kitang kasumangid, po. O yan nga manuan. Sana we keep it right. We keep ourselves on the right side because the right side is always the safe side, nepo. And the right side is what is correct. Nano'y gusto, nano'y mayap para keka. O yaning panagkat na ni nga pong Ginoo kay katamo. When it seems like alata mong arakap, alata mong akarapat, nga ka, pakabsya na ka, ni nga pong Ginoo. Manasahan, bandan tawli, biyabiyeke ka, ingpeka, masanting, at ingpeka, marakal. Amen. Pasyag tayo po yung kikatang kasalpantayanan sa salpantaya ko. King Dios, ikpang lubos mayipaya, linalang king banwa ang poniato, at kang Jesucristong anak kabugtong aginutamong. Pengagliking upaya ni Banal Espiritu, mibait kang nuwa na Mariang Birhen, linasalalam ng upayang Ponsyo Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlong aldo, sinubliyang mebye, pepaitas siya banwa makaluklok wanan ng Diyos, ikpang lubos mayipaya,
Ibat ka rin magbalik ka naman keti, bahan mo kung karing mabi ampon me nga mate, sasalpantaya ko king banal a espiritu, king banal a kapulungan katolika, king pamesamak ding banal, king pangapatawa daring kasalanan, king pasublirang mering mete at king be alananga. Amen. Manalangin tamo king Diyos, ipang lubos mayupaya, ing anak ng bugtong Yesu Kristong ginutamo, king pangamate na king krus, sinintang na ing kamatayan, at king pangasubli ng mebye, pigkalub na ing panibayong bye king yato. Ngatangan pong manalangin, Ginu, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Gino, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Para karing pastol nin banal a kapulungan, baning ginung sinubling mebye, tayran ang pong panimuna nala, king kapamila taning banal ng Espiritu, ipanalangin ta, king Ginoo. Gino, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Para ka rin sablang mayayaws kimbye at reliyoso. Bang maging tapat lang talapatuto, kim pangasubli ng mebye Kristo, kim pamibyebyera at dapat, ipanalangin ta, king Ginoo. Gino, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Para ka rin bayong mga binyag, king mabilugayato, para king sablang anak ame binyag, king pisambanayti, king banwang milabas, balang manatili king bye ning grasya, ipanalangin ta, king Ginoo. Gino, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Para ka rin sablang kalupatamong tao, king mabilugayato, banin kapayapan ay natad ng ginutamong sinubling mebye, karing apostol na maibye mo naman karela, ipanalangin ta, king Ginoo. Gino, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Para ka rin daramag ampong kabayat na miyayaluwang sakit, baning lungkot da, mialilan tula ampong saya, at kapilan man enasana milako karela, ipanalangin ta, king Ginoo. Gino, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Para kaniting balen, bang kapamilataning kasalpantayanan, king pangasubli ng mebye, Kristo. Ding puso tamo, pawalangan magimbut ampong magnasa, karimbage-bage, makainggil king banwa. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Gino, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Para kaya katamongan sabla, bata mong manatiling tapat karing sumpaning pangabinyag tamo at miras king kakarinan banwa, anong nune minunay Kristo, bang isadya para kaya katamo. Ipanalangin ta, king Ginoo. Gino, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Ngeni aduan tamo'y sarilitang kapagnasan. O Diyos, king kapamilataning kamatayan ning anak mo, pigkaluban mo kaming kapanayan, king biela nangga. Pagkalub mo naman sana, king kapamilataning kayang pangasubling mebye, apakyabutan mi itang bie, apaninasan mi, kung uli na namang Kristong Ginumi. Amen.
Manalangin kayo kapatad, bandeting kay katamong daon, matanggap la arapaning Diyos, simpang mayupayang tutu. Tanggapanes sana ning Ginoo iting daon karing gamat mo, king ikapuri ang pong ikaligaya ning lagyuna, king ikasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. Manalangin tamo, o malugoday pami, tanggapan mula ring yayain na keka, ning banala kapulungan mong magsaya, bani kaming dininan mong dalan king antikaniting tula, kamtan mi ingalananggang ligayang bubungan na, ning pangasubli ng mebyeng Kristo. Itingan po aduan mi king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabe yake kayo, At keka antimurin, itas yu laring puso yu, makatas na la king Ginoo. pasalamatan tayong Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat ampon matulit. Tunepin karapat dapat ampon matulid sukat ampon makakabos sigpuryan ampon pasalamatan da kapilanman ampon dukarin man o Ginoo lalon-lalo na kaniting panahon amiyay niya'y Kristo ing Paskwami. Ampat ya ing tune kordero amilalako king kasalanan ing yato aking pangamaten aking krus linupig na ing kamatayan mi at king pangasubli ng mebye siblina ing biemi ulinita kambering ang sablang koro ring anghel ning banwa daralit kami king ligaya alang tuknang ngamingan pupuri. Banal yung Ginoo, Diyos sa mayupaya, lipnuyeng banwa, lipnuyeng yato, king kekang ligaya. O sana, king kakatas-katasan. O sana, king kakatas-katasan. Wan yaing daratang, king lagyuning Ginoo. Wan yaing daratang, king lagyuning Ginoo. O sana, king kakatas-katasan. O sana, king kakatas-katasan. Ikapining banaloy pa, ikay sibol ning sablang kabanalan, ulinitay panigapumi, itugtugming espiritu mo, ang timong titipang ambon karetingayin, ban pabanalanan at parake kami, gawa na lang katawan, ampon daya, ning ginuming Yesu Kristo. At atandanan mi pa kanitang benging mi pagtaksilan yat bayo kusang lub dinaw ning biyan aking pamaylasa, ampon kamataya na kinwaning tinape. Pepasalamat tanak at pinuri, piraso ning tinape, didwang ne karing disipulo nat nga na, kuanan yeti, ikayungan, at mangan kayo kaniti. Uling iti ang katawan ko, hamidaon, para ke kayo. Makadyan mo naman kay bat ning apunan, kinwaning kalis. Pasibayo pe pasalamata na kampon pinuri, dinwang ning kalis karing disipulo na nga na, kuanan yeti ikayungan at minum kayo kaniti.
Uling iti ang kalis ning daya ko. Ing daya ning bayo ampon nalananggang tipan amibubu para ke kayo, ampon karing sablang tao, ban kanita mipatawaran la ding kasalanan. Daptan nyo iti king pamigaga na kayo kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Iniang yaning gaganakan mi o mapamakalulong ipaing kamatayan ampon pangasubli ng mebye daraon miyakeka iting tinape ning bie ampon ning kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka ing pepalyaryan mo kaming matampang talakadarapan mo ampon sumuyu keka. Ikaming ansanang misulusulo king katawan ampon daya ng Kristo. Tipuna na kaming antimong metong ning banal ay espiritu. Ganakan me o ipa ing banal kapulungan mo ang makalaganap king meto yatu ban miganap yaking lugod kambe ng Florentino ing kaya kaming orsobispo pasyano ing obispo emerito ding sablang pari at diakono at ding sablang susuyo king kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad miya minuna ng pepay nawak king pihong kapanayan ing pangasubling miye. Idala mo lahat ding sablang miyango na biyeking pakalulu mo ketang masalang arapan mo, pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan, karapat dapat magkamit king biela nangga, ban kambening nuana Virgen Maria induning Dios, kambe ng San Jose ng esposo na, kambering nuana apostol, at ding sablang banala mi biye kalugod-lugod keka, king keka baning panahon, apurian ang po napaligayan da kasana, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana kambena ampon keya kagumning banal espiritu sablang parangal ampon ligaya keka o Dios ipang lubos mayupaya manggaman king alanangga. Pakamala ng anak ning kekatang maluguday pa mausta kaya king panalangin tiro na ning Ginoo. Sa
king tukso nunay kabus king marok. Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mo ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasopaning pakalulo mo, mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ang puan pagsadyan mi, ing panyatang ng mitmong ligaya ning talapangabos mi Yesu Kristo. Uling keka ing kayarian at ing kayo payan, ang pon ligaya, manggaman king alananga. O Diyos, sa ipaming ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiyeku kay kayo. Mula sana babalikdan ding kasalanan mino na ing pansinan mo ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mo. Layon pamayapan ang ponpisan metungan may agpangking kaburian mo, ikang mabibiyempon magari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning ginong sinubling mebye, mantabe ya sa kapilanman ke kayo. At keka antemorin. Yampang tamo po ing kapayapan, king metong at metong. Kapayapan po ke kongan. Nyoing kordero ning Dios, nyoing milalako king kasalanan ning yatun wan laring mayaws king dulang ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapat ikasmiyay nga manumot, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakata sa tisad sa dangga king biyalananga. Amen.
dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka, mahigit king sablang bage, at pagnasan ko, ing tagapanda ka. Dapot pauli na ningining penandit, era ka atanggap king sakramento, umeka mo man espiritual, ngining puso ko. Kakaulanda ka, bala mo wari at yuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ng sarili ko keka, mo sana'y paintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Manalangin tamo. O malaguday pa, lungusan meng mipnong lugod ining babalayan mo, at ding sablang biryan mong mibayo sikanan kareting banal a misteryo. Pagkaluban mula sanang mipaligayan alang kapupusan, king panyatang ning pangasubling miye. Iti ang aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Loklok ko po sagli. First Sunday po pasibayo, anyapin po manyawad kaming kasupan para po karing katamong seminarista, then pong magpari ne po. Right now, at so po yung metong Kenny, Brother Kion, senior high school ne po kanyan, grade 12, ne, tama? Bakasyon nyo na. O bakasyon na po ka, no? Dahil nga dua, yung metong po kanyang college, siyang po itang metong kanyang theology. At tauli, big report ko po kay kayo na may kapagpa-exam tamong 4 ayanak a seminar, malugub sana seminaryo. Out of the 4, 3 po may pasar. At kay ba't may kipag-live-in interview la. Out of the 3, dyan, ilang at lumi pasar la. Yay! Depo. So, at lula po ka dyan, dahil kaya katamo po nga asahan, alungub king seminaryo, pangaditala po, ne po kasi, out of the 3, tang metong tengwana na nako, tang metong pisabyan de pa ka nung kem pamilya, itang metong medyo kukurulya, uling medyo maragul ka ng gastos. Nyapin sabi ko, I assured him, ding parokya, sasaupya, at antabayana na ka nga ko. Sana pa nga dita mo rin ng atlu, malaos la. Adwa po kanyan mag-grade 7, ampo itang metong mag-grade 11. Ne po. So rin po rin kaya katamong prospect kanyan for this year niya. Dakal pong dakal salamat, lalong-lalo na karing kaya kayong panalangin para karing magpari. Atin pa pong mapila na announcements. Kapabaluan po, anyang biyernis mimula na ing misa nobena, anting kapagsadyan king kapiesta ning katamong aligan, ing Ginong Yesus, ing mayap apastol, ding makatuki ilaring tuntunan ngining paruminggo. 4 p.m. Rosario at Nobena, 5 p.m. Banala Misa, 6:30 p.m. Prosesyon. King May 5, Lunes, Pastula ng Santa Barbara, Pastula ng Immaculada Concepcion. King Martis, May 6, Pastula ng Santa Ines. May 7, Miyerkules, Pastula ng San Agustin, Barrio Balas, Pastula ng Santo Niño, Barrio Maniwalo. Ladies of Charity. Ding makatuki ila naman ding tuntunan King May 8, Huwebes, Pastula ng Birhen de Lourdes, Barrio Cabetican, Pastula ng San Juan, Nepomuceno, Barrio Kabambangan. King May 9, Biyernes, Pastula ng San Antonio de Padua, Barrio Duat. King May 10, Sabado, Pastula ng San Vicente, Diacono, Barrio Parulog, Pastula ng Mayp Apastol at Phase 2. Ding makatuki ila naman ding tuntunan King May 11, Aldo Kapiestan, 6 a.m. Banala Misa,
panimuna ng Most Reverend Florentino G. Labarias, PPC, PFC, LCG, AO, Dimpong Operors, PPC, PFC, LCG, AOP, and EMDC. King 8 a.m. Banalamisa, Ding Operor, Catechist, CFC, Media, Ministry, and LOC. King 4 p.m. Banalamisa, Ding Operors, SOC, Greeters and Collectors, CWL, and El Shaddai. 5:30 p.m. Banalamisa, KBS, PYM, COMI, GSPC, SWC, DPCC, at King Pastula ng San Antonio de Padua, Barrio Bulaon, Pastula ng San Jose, Talagapagobra, The Houseland, Pampanga, Pastula ng Sagrada Familia, Summerfield, Pastula ng San Rafael. Kaya rin ng Banalamisa, lumuling marangal a prosesyon. Dakal pong salamat. Kene pun Domingo yung kekatang fiesta na niya sana po abiabe tayang pagsadyan. Deta po rin kekatamong novenaryo. Sana po makasimbata mo lakwas na karetang aldo makatutok tamo. Pero emu kareta no nenong malyaring aldoldo pakyabe tapo kareng misa. Habi ko na kaya kayo, ako na po mismo yung magmisa, uling magparawakas na ako kaya kayo. Sawan nyo na ako po, uling malapit na po yung pamaglipat ko kay ngaliwang parokya. Balikan kaya po, sabi ko na kaya kayo, kaya ng Domingo, yung kaya katangka fiesta, nyapin po magsadya kayo. Uling migmisa ko po king masantol. Sabi ko nung atin lang kakilala kaya tiking Bulaon, muntala kasi migpiesta kayo. Magluto kayong do ang pondo. Ne? Hanggang nanuyargo. E wari mga dyan laren, menu, asa, embuti, esto pa, o do lang din. Kung magluto kayo hanggang nung alako ang bisita, then pungke kayong familia mo man make it a special day for the Good Shepherd. Ay lang patanat pong manantabi kay katamo, mimingat at magkalub ka rin pa mangailangan tamo. Kaya ko po migaganak ka, magmisa ko Angeles kanyan, sabihan ko naman itapin nung ating ko pong makilala Bulaon, puntalan nyo la. Cathedral man kanyan, magmisa ko magpiesta ka rin, pangumbirara kayo naman, ko migaganak ka. Ay, ako makapokus ken Ay, tayo ako kanuhay. Ken Domingo, piyesta po Kenny. Ikayungan manalbeken. Ne? Nung ating kong kakilalang taga Bulaon, Kenny ki San Fernando, resettlement. Then pumbat bakulod din. Ne? Nung ating kong kamag-anak kakilala, ay munta ko po. Ay, migtawula po, ano karakalataw. Migluto la pong masalese para kay kayo. Anyapin po ikayungan, no karin ko man Manila, Kenny Pampanga, basta po ating kong kakilala, Kenny Bulaon, lusuban niyo po. Pekaragulda-gulda po yung tawuda kasi last year ko niya mo. Ne po? O, sabi ra po ita, ne? So kay Sunday po, sana please be with us as one parish community. We will praise and thank the Lord, the Good Shepherd, for being with us and taking good care of us. Nangeni po, talakad tamo at abiyabe tayang ikanta, ing himno ning parokya ning Maya Papastol.
Itamongan po. Uling ika Jesus ing pastol ni, ikaing tatayid ke kami, ikaing ke kami talaingat, lugod mo ke kami pe pamulat. Keni miras kami, keni ginu, kinbayong pastol ang pinili mo, iglugod mo, tandanan ni eka marayu. Itamongan po. Uling ika Jesus ing pastol mi, ikaing tatayid ke kami, ikaing ke kami talaingat, lugod mo ke kami pe pamulat. Uling ika Jesus ing pastol mi, ikaing tatayid ke kami. Ginumantabe ke kayo. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan mering ke kong familia, kilagyuning ipa, poding anak, kamponing Espiritu Santo. Ing misa mi daw neo metana king kapayapan, aleluya, aleluya. Maya payabak po ke kongan.